Mi tin ku bisa super kontento ku e resultado djawe. Nos tin ku tene kuenta ku ta promé biaha den 12 aña ku selekshon nashonal femenino ta hunga na kas. Tambe ya jammer genoeg e wega a tuma lugá den un orario riba un dia den siman, pero asina mes un públiko basta grandi ku a wak un tremendo prestashon di nos selekshon femenino. Ya, jammer nos a pèrdè wega na Boneiru, pero awe nos a demostrá e nivel ku futbòl tin na Aruba i mi ta kere públiko por a gosa di un tremendo wega i mi ta spera ku e resultado aki por stimulá mas mucha muhé hunga futbòl pasobra nos ta mira ku e último añanan aki e futbòl femenino ta kresiendo na Aruba. Di un wega no ta mesun kos, tur wega ta diferente, kada wega tin su 90 minüt, bo mester perform den 90 minüt. Na jammer na Boneiru e resultado no a kai na nos fabor, pero awe si mi ta kere na nos kas, mi ta kere suerte ta tei i muchanan hunga hopi mas mihó, mi ta kere ku e golnan a kai trempan ku a duna nan oportunidat tambe pa avansa i den e segundo tempo tambe ya nan ta sali bai buska e wega i praktikamente nos ta haña espasionan sufisiente pa pa golpea nan bek. E wega a kaba 5-0, mi ta kere ku el a keda un tiki kortiko. Pero ya, esei ta futbol, ora bo esun ku nan ta konta solamente esunnan ku bo hinka. Ke men e kaso aki nos a sinka sinku, nos no por konta esunnan ku nos no a hinka. Pero tòg mi ta un danki pa tur hende ku a bin aki nan di un manera òf otro. E muchanan sigur sigur ku nan a sakrifiká nan tempu, nan dia libernan pa bin train i mi ta kere nos tin dos wega mas i mi ta spera ku esei tambe ku e fanatika di Aruba por support nos pa e próksimo dos weganan. Tempu ku boso topa kaba, boso a analisá e wega, buska un otro plan? Sí, mi ta kere kada wega ta diferente, no? Ya, nos tin Turks ahi, nos tin Belize na kas i mi ta kere ku e weganan lo bai ta un tiki heavy, pasobra nos mester e puntonan i nan tambe nan mester e puntonan. Ke men lo ta bai ta hopi interesante pa nos ken ta kita punto di otro pa nos hasi nos por keda den race pa klasifikashon. Hunga na kas semper ta un faktor. Ta na bo kas, e preparashon ta ful otro, bo ta sinti bo na kas den kalor di e fanatikada. Mi ta kere ku biniendo kas bek, manera manera boso ta bisa, e ta un faktor hopi grandi ku nos tin e ta na bo fabor tambe. I mi ta kere muchanan tambe ta sinti na kas i mi ta kere ku e fanatikadanan ta un booster extra riba dje tambe. Próksimo oportuno mi no ta den fin di novèmber, e ta bai ku dokter sin kaiko i de siguiente despues di tres dia nos ku Belize tambe akinan. Mi ta kere ku ganando e seis punto nei mi ta kere nos ta keda den race pa klasifikashon.